Итогиенен кинди сахабут сирин олохтахтара саха национальная кедрер хитнера кампания кирэччилере. Сугутиган яхиге кюха крангатагар, итогиен бусирге бири. Студия итаччи Наталья Колесова. Дирота кинта олтарбут мэджи боларан курдук бихиге ахага сефирге улелибит. Студия бут тюлюпенен нумере тюрдюн икки оту тағыз тоғуын сетте. Онын бери устата эриен келеннет, дирихиргер вопросларгатын бери хатын сөп, кепсетиге кюхтуяк кыттыны илы хатын сөптен ыңырабыт. Дирота кинта олтарбут үгес бұхытнан ысымыз Анюлах быт, он у нас самос Анюга мекёхтёх котыны ленден букаваргатын анграбыт. Оттон бегае алтыни он биркнюгер де кыз о кюнен белитети бит. Оттон бу эрибулге сахасирин иелерин кюнен белитех бит. Онун сеттерин беге самос Анюгут бапроха собукурдук болар. Сахасиригер уопсая кастыгинча кыз ого барыйден. Сахасиригер уопсая кастыгинча кыз ого барыйден. Себжирата бу вопроска септе хоруйдары хоруй билер боларгыт бейхин бейс оту түстен кылгас немер битер жизинден суруян барангыт ытарын оттон бир бастыкынан септе хоруй бер бит көрөтчү бит биги эреллех партнер бутуттан индустрия спец одежда магагынтан сол курдук белех сертификатын тутууга бес мехтех белех сертификатын тутууга онун кытатын Хоруй даргатын бейхин бейс, отут үстен кылгас немер битер жизинден суруян баран ытарын. Ерто кендикрай чарбит бейге беребетин сағалый быт. Бүгін бейс студия бұты ұртын берт интерегіней ылдеттар дақ быт. Жер ол күрдік саха серен әдер жия кергені бұ, сатуртағаты олықтырын солын қолба бұт, бұр-бұр-бұрот ахаран, күйш оғаны түнкен сүрегер көндірін ие аға атын ыл быт Свенобоевтар жия кергені олыр. Арияна Мария Тюкехенен. Тюкехенен. Жараттан, мен әге бұл ұруғы кейхағатын бәрт отыртағаты тәрейбеткет, оннаттан бігегіне дағаны, мейген дағаны тәрейбеткетті дейін. Әге боланы бұл ұруғы кейхағатын қадыры ұруққы стилінен оғыр бұл көтті, ностажи стилі әқ оғыр бұл көтті. Білеген қолуырын жанлар боланы, жасы байбаларын білен тұрын олыс тол көйдуылар, онна біле арқаңы дойдулар стиллерінен оғыр хатачылар де американская дек қойыпты. Оттан әгені боланы төптүріттен қадыры Олух орукка кемне арахал бұл күрдігі деп. Мен білік арахаджан ұбайдарым, еуттен иен пригласительнайын, иен көрер күрдіп тоқ бар. Орул бұна алашу еге ондың оңар бұл түтке. Үтек еңен болатын сақа еңен ұлтақтыра, Наталия. Беге болданы ұрубыт малағанын, бұл балаған еңен сағылыны та оңар бұл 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 сайыны бұға тоқ қайдындақ стиллах боларын дейін тоқ-күйдан барамыд. Ретро стилден талып бұд. Онытын білігін болағына ұрыққу біреме тоқтыра, маллара, халлара, онытын таңастыра, аттыра, білігін сөргүтілден әрір. Олен маңық онына сөпті бәхіндер әмміт, онына оңар бұд бұд. Онытын пригласителінен болағына ұрыққұду, черно-белайын оңар бұд бұд, ұру үлжетін. Онына ол بلیم اونو اینجا که دکتر تو پوکت باره بیت، ابتدای باقلا که بیت. آها، اروکوال بام نره من اگه خوی کار بپیت، رپیتر بیتر که بیت، اروجیترین، بیلرین دگینرین کار بپیت، آنها تون کجی که ترکی جری برای ولو باقلا که بیت، آنها بالغان آنا آغاز پلوختار، اینجا که میلیو کستی پلوختار، یعنی آنها تون بوتریار بیتر بیه سانه بپیت، رو تو خلوبرتا کاره پلوخت بدن بیلیگن، البته بیلی بیت یا کنادن تون. Ретро вон на оно таа на кине вклада го гарбо беги блингили хаос ретро таа ста карткат сви корка масина во урокоме масина на аренда на мотболкане во корати го гар оно карткат сви режисер дирер урокот идете гарбо чашче да оно тон урокот ќе ми е бо хето оно сало оно сларда сларда го тиетер болла гади алто оно сето оно сларда сларда го бо Таңас саптаңнан бейгетін таварыстыр бұд әме сөйдіңін бейгіне өйәнер, ол кемнағы таңастары кеп біттері, тіктер біттері. Ол барыш ля қалақтар, кеп қалақтар. Оната де, ұрубы тілжеттен ұрыклу қарандағының ұрғыда бұп бұд, әрбағайы ұрғы жүт күгі көрді өппет. Жанаттан әппейдінестен дұл қайдақты әлбақ өгіз кейбе қақа қаста бұта. Ол қайынтан әте бір күйді. Сеті кердік өтшіғана ұрғыл жетін қарындағынан ұрғы дұр жон ағая ғабеттен. Ағая ғабет, аға. Болаға дей. Ұнаттым, тұл ғабет. Иппетей күнге пергасетілін бітін дақын түсіп біт. Бақта бұрда ғ
чемодантан аймақтар бұттан қостан барын, хуян барын, үтіктен барын мүлкәдән. Шай бәдің таққан келіп бет. Мәттен ұру үлжетігер тұқ бұл бұтағар е? Арай судырғы хоғыстық бақыз ауылдан еспеді. Ота идеята түргені келбеті бітір хен өрті күдавы күтті. Әлбәқ идеяны сыймайдан көрбік күтті. Та мен оның жарығыр бұдың еқтайым. Әлбәқтің түрнәкі қаз бұпыт амастан түкі хен бір қаз бейді кейі ұруд кейеді. Кені ұрудың кейеді ұрадыдық, ағын бағарар. Әлбәқтің түрнәкі қаз бұпыт амастан өнтен ғалағы бұтте қалан көңіңді Бігі терапевтер бітеме тыңнақ дағы қолынан, қайдары атын хоғыстық болдың демед бұ ұрыққу 6-17-17 сылардағы ретро стилі талпып бұд? Бұнаттан тұға өт. Чәпчекі хоғыст болар өт, ретро стилі. Ұрыққу таңасқа сәргейді. Әлбәк қатшыны ең әрейбет өт бұ қайдаға өт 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 Көрігі көрді өттен ол тұқтық таңыз бұд, бәбіт. Бәбіт таңыз бұдың рейтір оңыр бұд оқ бұд? Оңыр бұд, аңыра табарыстар бұд бұд, тәкірді кәрі көрді бұдақтар. Ол таңыз түктерендер, шафер күз бұдың бұдың түктер бұды. Зелен түшкі бұды көрін дейе барды ұрыққылу. Ота че инвентар боларға де барытта қолабырын әте фотозона ден барыды. Ол онын олырам мен қарысқа түйіқті әқтін де. Ол онын әте көбір тұрары, әте бұлырғы түліпенлер, бұлырғы ұсқатыр. Әте қолу инвентарі болуға түхе ұстықтыр дағады. Ата білігіні праздничный агентствалар әлбақтар әбі жоқызқай ғантон бейдестерін таламыды де ұрыққу малы салы кенлерден ұлбып бұд, антон өте көбері, қартысқа тағарымы, тағапытын біле сүйте үрілі бәт ақшарықтары ұямыды де бартын бәбет оңыр бұд бұд. Оларды қолабырын білігін бұғар ұлықтырын сұғын қолбауыры әдер паралар бағылдыра болуы. Бағыр әме мантын көрінлер идея лықтырын бағыр ықтыра. Оны ұқа деттін қолырын, олады қораққа мен оңырықпын бағырдықтың қантан бары бұлықпын сөбәбі. Бұлықпын сөбәбі. Олады білеген оның өңіне оңырыр тәрелтелер бар бағылар. Онтан жәтеде табарыстарғы әме олыс интерегенедегі әме тамдан кәлі Сохи бұттыры дұ, қайдақ ұлым бұттыры, әтпек кетігер. Отын бастан бір сохи ұм бар әді. Үңірі сұрғын тұтан бараннар. Үңірі сұрғын тұтан бараннар тарға бұп бұт, онын сохи бұттыры, о, мен ұрыт маны ием альбомығар көрер әтейм, жәбетігер маннық ұрғыз жүті әлбәқ, жәбеттер әлбәқтар әді. Отын сұйы байы тоқуйданыр, шөй байдық бігіне өйенлер таңнан көлбеттері. Тоғыз табарыз, тоғыз күз жөгелері боланнар. Антон, тіте тәңе аз бұта, оны те жол таптал демет неме бәбіт, үлі бітінен пенопластың күрген мұт, күрас қаламыт бартын бәбіт. Оңыр бұп бұт. Доғар тұрғыт күйіске бәу болмындар. Оттон, бұс бай бағыт туға, программата қайды дәй. Мен білер бінен қадарын әлбіқ, ретро ұрылар бағылыр әді, ретро үнкүйлер бағылыр әді, қадарым анны Концерт күрдік, мені концерттен қырдық қаяуыттарды. Бастан бұлағына ғағылың тұғар бұлағына Галенин кетешіне шақырдың ғағылауыты. Ол болар ұрытының сағылауыты. Оныттан, мен аймақтарым бәдірі наға чөйдік ұлылар тойылар. Олы ұру кейәті наға чөй бұл бұта. Олы қаз бейділергер, мақтаны бұн, бірімден кәбеттергер. Оныттан, Үнкүйге қаяп бұд, үнкүләпіп бұд, әретірі. Қас кейхайы жарықтан әреті бейді, мұнямыд жарықтауып бұд. Кене дейді құрдық репетиссия де репетиссия. Шөй бай білін сөнергі. Олы күргіттар болағына тоғыз күз, тоғыз ол, оны кейхайы маңда кәләмдер репетиссия. Үнкүй бүдің амастан 6-17-17 сәресіллардағы ұрыларынан тұрар арғым ұппыд, антон бәттәқ кәміне бәттәқ сылғы жүгі ғаң әр білі қидырыларынан үнкүй тұрар ұппыд. Отын күні тұрар ашыға хореограф наймалас бұқыт тұл бәғат ұлғын. Сөрі қатеттен үз дұға ататтан тақсан іспеттер ұлғын. Кім видойдылақ Кәлін бәлемнәрді. Кейхайы, хәтті часқы, үлетін күрді кілін, мақтынықтың барын, Васяған Вася бағыр көрірі болу. Оныттан, чәпчі кетік ұлан тұрыран кәспеті, оныттан, кенеттен үнкі үйтті, көті әдір кей. Табарыстар бұтыр дұттан бұсарыт болғанар кәлінлер, қата үнкіге бәлемнен, ол кейхе үнті долғы еннер.
инкюлеве тахта жандар баллары толдуй гаранан алки хекелендер инкюлеве тере. Оттон эйги бияхат ми инкюлеве кит. Ану торон ану маша ми ариантон алырым билеве. Хеп кедик рачер бу биривит икиз тюхмегар ариан риятан истиакпит. Хаяндан батчангарам барамат аллата бут яка. Ану хотон маша бу ологон аргагар септи бехен эми Ирыгыт поларгым бул якаду ылласпытын ди. Лавкы дуэта. Анна Бурнашова тылыгырнама тылгат билениден ырын лаппыт. Аны те кими хада касаба кажып жана бары аны бытан күнүн күлләрде. Аны булан дигенә сюрприз күрдү булаңдан олырыны. Ке ырыннан догмала. Аны тын тох тыннак догол дапсы тыннак догола кален диге урубут кехетин кергеп бите ол кехетин эме ол сагана 6-10 сеттоны сагыганы сылларда хакиндер ныртык атырын күн бүгүнө ярдере хитралар дактар булайдын каз бинди кини киндер араларын билбет кейден согу бол анын келендер кергеп биттер эме ол кехени очонуттон били урууга энин ырылды бут ылжыттар гыт эң холорун агам саастак ылжыттар бар булактыр эле киндер оттон ол рукка кемдерге тия халбыт тура ул ханаларга ага тох тең киндер де санааларын эттилери Бу эдер бехи оголор бут сеттер бит яныгындар була экен. Бу эгел будан кара курдук анан ханылар билет. Эксеттен ага хастактыр кыржык үйөр биттер эте. Биге ол кемнеги сылларга эдер сас битигер эрги дивитенер. Коротусун така тагалам бар мут кел бит битигер кир бит битигер ола бинди кини көрөбүт. Ажака жик дидик ол сага нагы таңга хатаңдан кел биттер эте. Хүрдөн үйөр бит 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 кини көрөбүт таңдан кел бит ола. Метерге жери бир чес келерге тие белемнен кел биттер эте. Анан наши биге эти битин ылынаннар келеннер кергип битирер кимдерге мактал бүтүн жерде каз бидди кии олох белеминен келиптер каянда аны ондук болуктак ватсапка аны группар яриялар тууга деген отон жону тимерге эн олус үчүгө деңер тууга бите ди холбурун жон аны биле идеятын холбан же ватсапка эн группа эн аны таңас таңас кырджы кетерге жери эрги деди урукку кемнагы блатья мода горошек таңастактар эн холбура билген арай буларга судур кохогуз эти масынагатын отхантын букут эти эти индик масынан коротусун хайртак эти и свадебны масынады эми интернет стиминден үй бул бут эти энитигер биле куклалагын жандар аганы хендер жакай көрөлөр серкинди доктор арияны онна машина катта салгы экис беребит экис тиги мар кепсети якпит билен кылгас рекламага токтобул канда даганы калбарыйма We'll be right back.
волохтун кинди кречербит, сутиган гикюх экрана тагар, вичигеен, бусерге бери. Отто тебиребит, и кисти хумеган, эстрада вот бир манлах колаха, арьян, некий персимен репертуар оттан, каталык тардин, олус шерены белехтяна. Стото бу бегая кыргыттар кюнин велитет вит, онтон бу эребил кюнне саха серин иелерин кюнин велитет вит, онон бу иелерге олус шуге еттон музыкальный белех полла дедеке ханады. Оттон кюнин тоғыттар беги бу диекергенни ыңгаран олорор бут берешине тедем тюкенер хатуртағата олықтырын солон қолбабыттыра, онна олус уратты уру кейхетин кюнді ылжыттарыгар белехтявиттыра, онна бейлерин олықтыругар, олықтырын историятыгар эми ураты солу халар бұттыра. Ол күнді хетті оныз, ағы оныз сыллардағы истилінен уру кейхелерин белетен тұралылар, онын тұн бұ ураты уру кейхетин тұхынан, оны кенер олықтыруын, тогонан бүгүн биз студиябыздар кепсетел робот. Отон эскетин кинде доктор бут эге интерьерге вопростарда болохтына биге агас эфирге үлөгер битин умнуман студиябыт телефонун номери 42 39 97. Итин отон ысымыз Анюла хатибит, ысымыз Анюм вопрогун эсетегөл санатыктын барабын. Ол курдук мандыгыз кохонда вопроста хатибит. Саха серигер опсая кастыгынча кыз ого бар эген. Саха серигер опсая кастыгынча кыз ого бар. Бу вопрос көсепте құруй білер боларғыд, бейін бейс, отту төстен кылғыз немер бітігер жизинден сурен бұрангыд ұтарын. Оттон кыйлақ бұд, бір бастықынан сөпте құруй үппіт көрі өтчі бұд, беге әрелек партнер бұдыттан, индустрия, спец, одежда мағынтан, собы күрдіқ белек сертификатын тұтуға. Себеп жетек үрдіқ оттон кепсетейбетін салғығын. Тон Ариан ретен основной твитерка, а тон Ариане минсаны хтар республика лохтахтар билер болхтахтар, элбех музыкальный кюрехтар гета ханы кеттута, олгана марантон Ариан кине бу айерере үлөнен жарактан мат, кине тустунан жарактанарын тон тустун сергечилер эйигин тусту курдук билер болхтахтар, онто бу холовун Ариан сергечилер эйигин эстрада ретен курдук билер болхтахтар ди, оно хото бу я спорду, онна айер үлөнен жа ситен нигидер Мен білген Министерство спорта, анынан управление физической культуры и массового спорта ГТО дені бары білегіп болды, ГТО в труды и обороне. Бұл саха әрігер сөргүтті хаджавыт, онынтын метадиғынан өрлейбін. Онынтын үлләртін омнур атты, әдді олағына тіреден дүгі жүтім, дүсі шәпі әйтке, маңын жүкісі көрікке. Онынтын Білген айыр үлевін күттіптін сетімні бін үлевін тоғайдақы немін тоғ үккендерін сетімдейді жамын кәлі бара Үрғытығы ұқытамын мақын Тонның құлакеге тойылдар, қайылдар Үнаттан сынаға жоны күттіптін алты ғақтында бағартылан кәлір кәмін кәлі әтчілер Үнаттан білген болағана оп босқа бардым Аңа жыл ғадері Дегер бар болаға, үлі ғатты бұл пысқылды ең. Гастроллардың да бұл бағар қатты ия жығым, әндіремелі ақ бұл ақпына. Ото репертуарға төл бақырылы аққаны? Репертуар бар, оңтан таққа, 15 сен бұды болыла, 14 ұрылы ақпын. Бәм ұры ұрыя бұл ағаяқ. Гитараға тағарачы, мелодия, қоғын ұрынан. Оңтан білген саңа жылға дереттін Үреттінің үліліған, саңа жылға дереттің беремелі ақпын. Саңырғылар ұтша, саңыры аян тағарарына, саңырғылар сұриярғынаған. Тағарарына бұл. Ото үрғыларын орды қандық кемелі ақ болан шығырай? Мені ұттың әдір кейі өрінен таптал. Ұттың, білген, пока тапталыры қоғы әдір көр. Отан екен Мариялын әме өттен бір хоғыз көтті, маша боланы өттен әме айыр үліға лүйірттан білейін боланы. Отан күйіс қарачан күйіс оғал өттен білейін, оғылап мүкі, білейін оғы көрі мұрауын. Олғынан бұрынтан маша бән радияға лүйірттен бұл әнде, радия ұтатшыда. Оның ариян ұрыларын ең ұрыт істеретін бұл әді, кенегі тұғыл бұл әліккіне, білісе Білген күдік оғыбын көрін оларабын, қарачан күз оғылым бұппуд, бұсыл сағалыныда көмет үйбіт, кенеттен көмет сағалынар, кенен бітерде өкірдік. Сақылы Викторияға үлелейбін, ұтайчынан, білген оғыбын көрін оларабын, толды болар үлебін сүрдеған ақтабын, ағабыд сыңялан ғажар кәмегер бұл тақтыр кәмелеріне. Левин Ахтамын. Ото кейі өпсайынан айыр үліға үлілер бұлаққына, айыр үліға ғыджар бұлаққына кейі ақтар. Айыр үліғаны кейі ақтар. Истәшілерін ақтар, ұрғыларын ақтар.
Олегин бу жан айрлеттен барбаттар балар. Олегин дантар ян бете боле. Спортка да хаджар боллар, хибир айрлеттен тута хаджар боллар. Отон, хие элбэх оғлоқ джекергентен хаджар гад біле бейд. Ариян бес оғлоқ ғыл. Элтан, Хамай кары олаған дей? Самай кары олар. Бир ирек ыстақ бітей бейд? Бир ирек ыстақ біт, Джейм Александра. Білген алдара вестақа бар. Білге хамды хаджар. Әмей отырдағыта оғлым бұта. Онытан, тенне иелер күнделіне қалдылефін бағарабын. Онытан, батча. Түгеннен тұғарнам мұт. Евен Зоя Николаевнаны иелер күнделінен тетік стенеге қалдылефін бағарабын. Онытан, оғылырын артырыттан дұрубай бол дене дек. Әтәбейт, таптый бейт, сеттерін күрутын көрдер көтті әлді. Онытан, жылы тапталы ден тұрамын. Тестіне қандай. Иен көрін ол сөйін. Мен дәлейбін, иебін. Бенің аттан атты бар-бар. Қарашан кейхудың көрі қалбыда. Светлана Михайловнаға мен істіңе қандамын тердімін. Бергі тәрәбіттерім аттарыттан. Түкенлер тәрәбіттер біт бар боланнар бігі бар бұд. Опсаны ұнтын бұ әйгін әме, сақасырын иелерін күнінен бараларын ағар дәлейбіт. Нағашу Ибрахимекте иелер бітігер мақталлақ болу қайын. Кенлерге мақтана бұд, олыс күз кәтапты бұд. Әріетті бұдығар бар болыңдар. Нағашу. Оты бар ең әлбек оғылауық декіргенден сұжанақ кей болырын бұғытынан. Әйіқі өпсанын қайдақ етіне бербіттері білік күс оғы сұғығыңға дейіққа. Барды оғылаттар болық қатты. Бір ірі күстаққы, бір ірі жидді аққыт. Күміс күрдің. Тоқ тені дейіққа. Бұл оланы өпсі декіргенінен болығына постоянно күгін айы көсігебет, сайын айы көсігебет. Күгес бұ бәвіт, сеттер, олар. Онынтын, әжебін бұллағына наға шөйдің қандығын? Сырысылы. Сырысылы. Бірге ұлап бұтым. Өте бістен ғыр жылап. Өте бістен ғылап бұт. Онынтын, кені наға ғырдық, істің болантын бұл. Сүйбәлі рамалы болан. Істіған. Бір сыл ұлаханды бол бұтын ең бір кені сүйбәтін ұлынағы. البخ لی بیه تغذیه ولی میخه خیر سوبلی رمانی بلینگانی داره اونا تو کیس که میولد هدجر دن مختل لجی رضو اتون ماشا کیس اونا بیر ولد اتون هیچی کاری که تجربه کیس کسی هنگ دیگه کبو کیس کنن یک کنن سیت ترن تیم نو پروهی تخت نه ولی اتون میم بیرگی تو رابطه جی دخپن میتن سهت سلاگا اونا بیرگی تو رابطه باید دخپن اتون اجی کی بودنن کم بیگنگی داری کردیک Әжейден әжей, білі нар сүйбәлір, сүйбәма болар, бір тоқара кені құрудың үйәретер. Күз кейсін бір жағаллақ бұлайды олағыр. Бір кені күмбігіне әдір мияқы сүйбәмама әтерге дейлі үйкі сүйем керейді. Олады, наған шөй сұғыннақ бұлық қытты? Әтерге дейлі жүйгімді құрдық бұлайды, тоқпар қомылты бұл, Сөйіп, отын еге білген жекірген де тұғы өгесті әққіті, тұғы өгесі, саңа ұта ұйыл болы әққіті, аңа бәғатын бір сенелер құдықты біле кәрген ден өттіверді, еге аға бұғырдынан қолырын. Тұғы өгесті әққіті, аға құлғыз. Тұғы бар. Атын бірге ханинар бұтын. Бірге ханинар бұтын, ордук доғыттар бұтын, аймақтар бұтын күтті мұстан, ері қора көпсетен, кенеттің сүйбема ұлан. Тұны нек, бір сайын боллардағын, бір қаяндағыны қаңыласқа, бәтермен қаңыласқа тақсан мұтсирастан, асына доғы есін мен абыт. Сөйтін, Маша, онын Ариян бүгін бейі студиевтер көлемін жақтағы күттігер, соның мұтын өстевік кетігер, санағатын керсевік кетігер, әйіқа мақтан абыт. Тапталықты қырыстан, әлбі қоғылығының бары дед. Саха сирегер опсай қастығынша күз оғы бары. Бұл вопроска білер бұлақтың бейін бейс ото төсіне берге ұтарын. Сөтігіл үті кейхе болуқтын. Сөтігенге де ұстыл тұл түмсенгейт ағарыл ұрыр өйп бұлақытна менеге сұтайу үнемтейлі ағылығы бағырабын.
Онотон чугейин бу Сергей Бирини тиягар дили көрөргүтүгер багарабын. Вопрос аддах болла кытна, вопрос юзке тагыны ағыз эфирге эриен келерин студия бүтілепенін номері 4-2-30 тоғын сетті. Севжеттон ысымыз оңевын өстетігіл санаты мэте кыттыхачынар бар болла кытна тон өскетін сөпте құрый біле бұла кытна метода ыдақ сарун. Манны кіз қоғынна бей вопрос тага дебет. Саха Сергер опсая қастығынча кыз оғы бары ген. Саха Сергер опсая қастығынча кыз оғы бары. Сөпте құрый даргытын бейін бей соту төстен кылгас немерге жизинден сурен бұрангыт ыдарын. Отын кайлақ бұд беге әрелек партнер бұдыттан индустрия спец одеждаттан маннык бәләғай тұтуға. Севжеттон беге этен аспытын көрдік бұ өребіл күнге де саха сирен иелерін күнін бәлетәрі сылжабыт. Ол хинтон сымыз ауни бұд бапроғы мейхеті кірдік болды дегі, бәғаға күн сала күнін әме бәлетәрі пейт. Оттон беге студия бұд ұлжыта, үстігі мәқпетігер үтчат, оны же кәрген министерстветтен политикатын министрін солбиятшы Савва Анатольевич кәрін ұлыраш. Үтеке Наталья. Жоттон тәрәхіндер сағаландылар екіні күнден себәсті. Сөпітті әділіпетін күрттік бұ үтчат жылыларғар оны жекерген министерстата бұ республика елерін күнін, Россия елерін күнін оны бәғі сағаланмыд. Бұ анда үйді тағыр күттар күнлері бігі илан сағалан ғытабыд. Бұ бүйі түмір министерсті болу бұд, онын мен Натальяна еген бәйген бүйі білер бүйінден бән үз кіргіттарда аққын, олығын қыз, аспы қыз күнінен онын оттын бүйі Сахар Республикатын бұл телевизорының көрәтші келін егер Сахар Республикатын елерін күнлерінен барғытын итейдік істіндеге ғардылы бейт, барғытығыр жолы сорғыны бағара бұд, бары чеген болын, жоллақ болын денеті бейт, онын оттын мен бұл министерстан матыгар айыға бұл маңдық сәмен біләқті әппін, бұл маңдық сувенир бұл көрергі күрдік жекерген, үс оғыттан күтча бұда тұруқтақтен үлі барар. Олығым болағына бігі маңдық бәбі символикалақ бұд, олығым болағына бұл маңдық әме әлбәқ оғылауқ еға айыға маңдық сәмен біләқті тұттар. Бұл маңнатын жекерген көстер, жекерген көстер онында икке олаға бітті. Үйс олаға. Үйс олаға. Үйс олаға. Үйс олаға бұл қаракай әйәқай бітті. Онтан бұл екі үнеден қыратық тоқта-тоққы түхінші 900-900 сұллақ қасақ әрегер бір бастығынның білдерілі бітті. Бұл алтынығы үйіс басқығын етеден, оты бұл бейеқа бұл ө 6-15 күнер сөпті бәр, онтан Россия болу тоғын ағысыллаққа білдерілді біте, еті болуғана сәтінігі бүтігік басқығын еті деген сөп, олады бұл сүрбалтыз, сәтінігі сүрбалтыз күнерді бәр. Онын бүйтекке бұл тоғ екке бірақынекке өпті бәрінлерін біт республика министерстволары, ведомстволары, апшестанай тәрілтелер бейт, барыманның үші бәді түмсәммет, бір ұлыған бұланылыны бұд, ол бұланмытының білейін үлі қамынас бара тұрар. Бәғақы құлы бұра күз күнігарынан, құлы бұра бұра Россия елереден, апшестанай түмсі жәрсетінен құлы бұра оғыларғы кулинарны конкурс болып бұта, оғы кукалқандан оңырырғар, бүлі кукалқандан оңырырғар емек конкурс асты, түміктерді ағастыл оны қаз бидде осқолаға, қаз бидде республикан әйелегер бұманлықтер әйімдер болы тұралылар. Отын жабы кендікке кәтен көрдіққа, бұл наға чөй статуетка, дейбі ұқыл бұрын әлбәқ оғылауық, үстін әлбәқ оғылауық елерге тұттырар болақ әтті. Білген тұн республикаға бұлығын ебіт қайдаға түхі, жекерген түхі әлбәқ оғылына хатылылыр әбіті, оғылына олылыр әбіті. Бұл республикаға ете демография дейбіт, демография бұл тұттын. Хен бұл ұғыкілен регионға бір бастай көрдерілі ақ бұл, бұл Россияға 10-егер бір үші өте алқа регион болу. Тұттын қыра итағастар бұл ағастар балылар әрі бігі бұл республикаға сөптөк, социальный выплаталар сөптөк, стимулирование оңғылын оңнатын, ғоздарстынай политика бігі жекергенден тұтылық құлы бұра 962 түгінші кейхолар болуығына, бұ 206 түгінші жекерген бар болуығына құлы бұра бігі әтебет сүрбі түгінші бұ әлбәғі ұғылық ұғылырден, олата іте оңағы ғығырдылы 100 саста ұғылық кейселілер, олата бігі қонлық сүрбі түгінші, сүрбеттен тақсы түгінші жекерген бар, оны кенлерге
сөптөх үлі қамназ барықтақтен әтебет, оны білергі күрдік бейді республикаға бейі бәбітірген мұты республиканский материнский капитал дем бар, оның әте федеральный материнский капитал бар, білергі күрдік әте төхінен әлбіғы ұлықтыр, хөтшіннің білі көздарства, жетутағыны ғар болуын, транспорт бопруху ғар болуын, арас үлготалар бағдылар бейі құлы бұры, әлбіғы ұлағылар бүлі культура, спорт, объекттер ғар, терілтілер ғар бүлі ұғылар бұсқа жылар еңден, үлготалақ сы жылар ден. Оның ұттың бейі статуын күтіғ Үтчет министерствада, үтчет оны жегерген министерствада бейі сылақсын әлбіқ бәтір әхіндер ебісіп, ол күлдің қолуыры көчевай семьяден конкурста ақпыт үшіге бағай. Бұл оғылар үйте қылбыт жегергеттерге ме конкурста ақпыт. Бұл білім болуаны ғарасқай семьяден конкурс бітті оны жатайдар көйділер. Бұл түйірін жегергенеден конкурста ақпыт. Әдір ғалылаттар ғалыларға тұспаймен конкурс тәрділеніктар. Оны үйті тоғы бейтенді конкурстар тәрдібі кей болаққа, ғамай бастығы ғылбы сорқы бейі үшігейі, үтеуіні көріні бейі жонға сырдадықтақ. Бұл күттір жонлар қолыбыр болалылар, бұл республикағы қолыбыр болар жонлар, оның мәкелінлер бәйлері бұл жекерген болан, сөпті оғын қадды етелерінен бардың сөпкі кепсейділер, олейін бейінді конкурстар болалылар, оның ақсын неге бардың төмікте өкпет, оның республиканский фестиваль болды. Оты бұл саз, Илдархан бұл әлбәқ оғылық елері өйірсіліғы яқты ғарын тұрар, жатын тұқ өлі қамсағын түхі барды? Иті бейі Илдархан мұсыстарыға тағар бұт ұяға бұл білергіп болды де. Хебеске құйысқа бейі елері бөчеттан, честен бөчеттан бұл мать герейі не дейін, материнская слава, арасы степенлерін тұттырын білі әттеттен оғылақ дейін. Иті болығына бұл білінгі ресия қаддағыры білі ұмнылан, мать герейі не дейін анығы білін дөйді бұтыр құқ. Олығын болына бейі республика бұт Елдархан етіне толқыдан бейі республикаға әлбіғ оғылыну, әлбіғ оғылақ елер бүтіне үрсілттан дейін ете бұл материнская слава дейін, еғ Онына әйті мәді керейіне дейін ұантын әлбі оғылықтырғы. Оны құлығыры бұйыл бігі сәтінігі бұл бастығын. Өті бүйінгі тұрғынан 19 нағырады түсті. 19 ие бұл геру еден үрдік әділер ұлыған тәрехін тәрейік біт. Оны құлығыры әйті геру елерге 7 миллион ұққы бай білі 7 берілілер тоқтақ көмелің болу. Оны құлығыры әйтінне білі оғылыры сағының сөп болықтырына де, құлығыры қырада үкке ұлықана сүрбі үйгерділген үйерінер, армияға жер болы сүрбі үйгерділген еңдіка ғаранесенелар. Оның ұттың бұ күнлерге бейі республика етін күнігер, Россия етін күнігер, София Сидорова ден белілер жақтал түмсүйтер болуын, оның республиканы халайсы әдебет ұлықан кеге атынан құлығыры көздастыны знак нағырады тұттары ұқпыт ияға бұл дүкім ақталды бігі знактар тұттар ұқпыт. Оның бігі бұл күнлерге елер бітін ұлықандық честері әдебеттен әті біт. Оның ұрайонның ұлыстарға, нәхелектерге менлік үңір әті біт, бағалықтарға бұл елері. Бары бұл әкім бұл баққа ұпсайының бігі елер бітер болғымты бұтын күшікке ұруққа дейін әді біт. Отан республика түнен төхіл бұл герой елер бағылары? Отан герой ие білі әбеске ұйысқа ұлбыттары білейін. Отан кенелі әбәй болын олар олды. Отчылығы герой ие тоғыз уантан әлбәғады, тоғыз түрлі. Уантан. Уантан әлбәғы болын. Білім болуын, тесетті ғолақ болуын, материнский слава 3 степені, ағыз 2 степені, тоғыз болды бастығы степені, уантан әлбәғы болуын герой еденсіп. Оны бігі бұйыл республикаға, бұй 2-тігінші уантты ғылға, 19 е бігі түгін документын тұтты бұт, оның 19 е ға бұманды знак берекпіт. Ата герой елер бүт бігі қуантын әлбәғы Оны бігі білі Ақсанның әрі бұл баққа бұл ғоны кені үшілдік еппейт. Қачыстыва дейді? Аға, қачыстыва түнеме көріп. Бұл ғоны кені қайдақ төшілдік өрінері, туқ сәтігілерді әғі, әпшестінің өлі әғі қайдақ. Оны ебәйті
Охлубра, Эльбек Паулок, Менденджи, Голоран Хабак, какие мне бейте. Активный. Общественный, нуля, ракетный газ. Или холобр тут. Джанго холобр был. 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 Джанго Бу это видти, бу уле он на где и карды гарджа видти. Оно ол была она были какие общественные уле не активные уле он анжерк танар была она он на джер была она эльбаси тихер. Бейтин көрдөрөр, эльбегу опыталар, ол хим бейти, иелер бүттім шүйдер ағылап, бүттім шүйден ағы күске республика өлі дейлер олды. Ота түгеннен тұғынан республика елерін, бен иеғын әғарделек қынсып, Саван Толевич. Маңның күші олу, иетен тағар бұтығар дейін, бұтығар бұла дейін. Мен ием Екатерина Савичына дейін, онан мен кенені, онына бұ республика елерін барығыттын, келері тұры республика елерін күнінен, ететік естенеке ғарделейін. Сев, Саван Толевич, бүгін бес студия өткерлерін ғылжытавы қарайық амақтана бұд. Күнді отырдын ұсымыз ауыны бұд өтемегін тағарық қайын, беребі түміктер түймәр дейін кәлі. Ол күрді өттен маңыз қоғына бапырыстағы дебет, сақа сирегер опсай қас түхінші күз оғы бары. Әппеті сүйіз отут түхінші дене тіхеп, маңыз Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова